traía lumbre, el cielo se oscureció. En la sierra de Tapalpa la tierra fuerte retumbó. Domingo 22, la fecha del destino. Las fuerzas especiales cortaron el camino. Entre el estruendo y el polvo el viejo se despidió. El señor de los gallos al cielo se marchó. Pero el árbol tiene ramas y la raíz es fuerte. La empresa no se acaba ni con la misma muerte. El reporte del norte pronto lo confirmó, que el hijastro del Mencho el mando ya tomó. Juan Carlos Valencia, nacido en California, escribiendo en la historia su propia trayectoria. Hijo de Rosalinda, sangre de los Valencia,